Okay, okay. What is a woman? And it's here under the thing. They go up as a nest. Okay? Yeah. Okay? Okay. Oh. Oh, yeah. Look at that. Papa, du ska vara där uppe. Det är skickligt stort. Sving, sving, sving! Det var väldigt långt. Hey, stopp. Stopp. Ja. Stopp nu.